Malawi Brief. Posachedwa pa tikhale tikupasirani nkhani madzulo pa MBC lero pa 12 July 2026. Timothy Koviwa wati mipingo imathandiza kulimbikitsa makhalidwe abwino komanso chitukuko cha dziko mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Akhoviwa anena izi m'boma la Chitipa pamwambo wotsegulira kachisi watsopano wa mpingo wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God Mission. Ludovico Nyirenda walemba ripoti ili. Oyankhula pamwambowu mtumwi Koviwa anati kachisi watsopanoyu akhala malo owusa anthu omwe ali ndi mavuto komanso gwero la chiyembekezo komwe anthu adzalandire chitsogozo cha uzimu, chitonthozo ndi mphamvu. Iwo anatinso mipingo imathandiza boma pa ntchito za chitukuko kulimbikitsa mtendere komanso makhalidwe abwino, ndipo ntchito ngati imeneyi ithandiza kukwanitsa masomphenya chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. A president a Professor Peter Mutharika amakhala okondwa kwambiri chilichonse chooneka kuti ndi chitukuko chimene chikuchitika, kaya kuchita ndi mpingo, kaya kuchita ndi business, kaya kuchita ndi otani. Zimene za president zimakondweretsa kwambiri. N'chifukwa chake poonetsa commitment imeneyo anandiuza kuti anandituma kuti ndibwere ndisakhale nawo Archbishop Mtambo ndi mpingo wa Ebenezer kuti tikhalire limodzi. Chifukwa mukayang'ana kumalo kuno building imene ya mpingo wa Ebenezer ikuonetsa ndithu kuti pagwirika ntchito ya chitukuko. Archbishop wa mpingo wa EAGM Silent Mutambo anati nyumba yatsopanoyi ilimbikitsa ntchito ya mpingowu yolalikira uthenga wabwino komanso kutumikira anthu muderali. Mpingo umene wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God ukulalikira kuti tikalowe kumwamba ndipo tikapita tikasinthika, osati kuti tikapita umunthu wathu ukatha. Adziwe kuti akalowa kuchachi kuno umunthu wawo wonjezereka. Chitukuko ngati analibe chitukuko tiwaphunzitsa kuti munthu utukuka bwanji. Tiwapa mpando wa bungwe la abusa mboma la Chitipa Pastors Fraternal Alfred Chinunkha analimbikitsa mipingo ina mbomali kuti idzitumikira anthu ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Monga ntchito imene yamangidwa pano ndi kulimbikitsa zibusa zathu tonse kumene tili tikale ndi mtima omanga chinthu chokazikika, osamanga chinthu chakabwerebwere lero mwamanga chaka chamamanga. Chena kumanga ndi mtima umodzi wa chinthu chimetamanga chikale kuzaka zambiri. Ntchito yomanga nyumba ayi inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndalama zopitirira 800 million kwacha zagwiritsidwa ntchito pa ntchitoyi. Archbishop Mtambo anakhazikitsa mpingo wa EAGM mu chaka cha 2012. Panopa mpingo uli ndi mamembala oposa 1.5 million mdziko muno. Ludovico Nyirenda, MBC Chitipa. Boma layamikira bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD chifukwa cha thandizo lake pa ntchito yomanga msika wa makono ku area 1 mu mzinda wa Lilongwe. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yayankhula izi pamwambo wotsekulira ntchito yomanga msika wa makonowu mu mzindawo. Zambiri mu lipoti ili lomwe walemba Glory Chinyanga koma akuwerenga ndi Herix Manemba. Polankhula pamwambowu, Phiri anafotokoza kuti ntchito iyi ndi gawo lalikulu kwambiri pofuna kukonza malo ochitira malonda m'mizinda. Iwo anati chitukukochi chikukwaniritsa lonjezo la chipani cha Democratic Progressive lomanga misika ya makono m'mizinda komanso masomphenya aboma a Malawi 2063. Iwo anaonjezanso ponena kuti malowa akuonetsa chithunzithunzi cha Malawi watsopano, ndipo anati msikawu udzipereka malo otetezeka kwa alimi komanso Mavenda ndi kuthandiza kuchepetsa kugulitsa zinthu m'mbali mwa msewu. Choyamba a president analonjeza kuti adzamanga misika yabwino muno m'Malawi ndi cholinga chochita malonda azichita malonda moyenerera. Chachiwiri chikuonetseranso sogolo kumene tikupita malingana ndi masomphenya a dziko aja okuti tidzipanga zinthu zimene zizichita accommodate growth yathu, zikutisonyeza kuti kupita kutsogolo tidzimanga misika yotere. Mkulu wa bungwe la IFAD a Benedetta Mukonyola anati msikawu ukadzatha udzathandizira alimi kuti adzigulitsa mbewu zawo mosavuta.
Iwo anati Malawi amataya pakati pa 20 ndi 30% ya zokolola zake za ulimi chifukwa cha kusowa malo abwino osungiramo zokolola, ndipo anati malo osungira zinthu zozizira cold rooms pa Msikapa adzithandiza kusunga mwachitsanzo mkaka, nyama ya ziweto zosiyanasiyana ndi soya kuti adzagulitse patsogolo. Amalonda alandira bwino ntchitoyi, ndipo pa mpando wa amalonda mchigawo chapakati a Wilfred Mandala ayamikira boma chifukwa chopereka malo abwino ogulitsira katundu zomwe ati zithandizira kuti mabizinesi awo aziyenda bwino. Ndife okonda kwambiri chifukwa cha msika umene tapasidwa, umenenso wakhazikisidwa lero ndi anduna. Ifeyo ngati atsogoleri a Mavenda tikuona kuti ntchito za mabizinesi zikhala zikupita kisogolo chifukwa cha msika wamakono umenenso tapasidwa, umene ukuyamba kumangidwa pano. Project iyi yomwe ikuthandizidwa ndi IFAD ndi ya ndalama pafupifupi 9 billion kwacha, ndipo ikuyembekezeka kupindulitsa anthu pafupifupi 31,000 kudzera mu ntchito zosiyanasiyana za malonda. Msika watsopanowu udzakhala ndi sitolo 75, malo odyera chakudya komanso malo osungiramo zinthu zoziziritsa ukhosi. Dziko la Malawi lichititsa zokambirana za namba 28 za nthambi ya SADC yoona za ndale ndi chitetezo womwe udzachitike kuyambira pa 16 mpaka pa 17 July ku Livingstonia International Conference Center ku Salima. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yemwenso ndi wa pampando wa nthambiyi ndiye azatsogolere zokambiranazi. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Mkumanowo udzabweretsa pamodzi nduna zoona za ubale ndi maiko akunja komanso za chitetezo kuchokera maiko onse 16 amdera la SADC. Cholinga cha zokambiranazi ndi kuunika bata ndi chitetezo cha mderali, kuunika momwe ndale zikuyendera komanso kulimbikitsa umodzi pa ufulu, utsogoleri wabwino ndi bata. Pa zokambiranazi akuluakulu adzaunikanso ngati ziganizo zomwe zidapangidwa mbuyomu pa mikumano monga uwu, mikumano ya nduna komanso mikumano ya atsogoleri a maiko a mchigawo cha SADC zikutsatidwa. Iwo adzakambirananso za momwe ndale zikuyendera mderali pakadali pano komanso kulimbikitsa ufulu wa mabungwe omenyera ufulu wa anthu komanso kulimbikitsa utsogoleri wabwino. Chikalata chomwe likulu la SADC latulutsa chati maikowa akuyembekezeka kudzavomereza umodzi wawo polimbikitsa mtendere, chitetezo komanso umodzi ku chigwa cha Africa kudzera mu kuthana ndi mavuto omwe angapezeke. Pokonzekera zokambirana za ndunazi, akuluakulu a boma la Malawi akhala akukumana kuyambira pa 13 mpaka pa 14 Julayi, ndipo yemwe atsogolere zokonzekerazi ndi mlembi wamkulu mu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka. Themba Mwale, MPC, Blantyre. Atolankhani mdziko muno awapempha kuti azigwiritsa bwino ntchito nzeru zamakono zapadera za artificial intelligence AI mu Chingerezi pomwe akupereka nkhani zolondola. Pempholi alipereka mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano waukulu wa bungwe la atolankhani a Chisilamu la Association of Muslim Journalists Amujo. Charles Bensulo walemba ripoti ili. Chimedzi cha Chisilamu chimene kuti ngati ukufalitsa uthenga kapena kuti wapeza uthenga uyenera kuti uthenga umene upange verify utsimikize chino usapereke uthenga wabodza. Ndiye chipembedzo cha Chisilamu chinapereka kale ndondomeko ena kuti tiyenera kupanga verify ma stories aliwonse olonkhani zilizonse zimene tingalandire kuti zipereke anthu ena kuti azigwiritse ntchito. Takhala tikumaona zomwe anthu ena kumalemba kunjaku, ena mwina ndi atolankhani amene, ena mwina atolankhani kungoona kuti ulujeni walemba zakuti koma zisali zoyenera. Nde potikumbutsa kumeneku zitithandizira kwambiri kuti tikathe kugwiritsa ntchito mwa ukadaulo AI imene. Chifukwa sitinganenezo kuti AI siyabwino sitingagwiritse ntchito, koma tikungoyenera kuti tichilandire komanso ndikuona kuti tichigwiritsa ntchito bwanji ndicholinga choti chitithandizire pa ukadaulo wathu wa utolankhani. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la boma lopereka ngongole
la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 biliyoni kwacha kwa anthu a madera osiyanasiyana mdziko muno. Mkulu wona za ngongole ku bungweli a Felix Tembo anena izi kukhosolo mboma la Mzimba pamwambo odziwitsa anthu ntchito za bungweli kutsatira kusintha kuchoka ku National Economic Empowerment Fund NIFI kukhala MEDEF. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lomwe kale linkadziwika kuti National Economic Empowerment Fund NIFI likuchita kampeni yodziwitsa anthu zakusintha kwa dzina la bungweli komanso momwe angapezere ngongole. Polankhula ku khonsolo mboma la Mzimba mudera la Inkosi khonsolo, mkulu wona za ngongole ku MEDEF a Felix Tembo alimbikitsa malonda ndi anthu ena omwe akufuna kubwereka ngongole ku bungweli kuti adzikonza bwino mapulani a bizinesi yawo asanafike ku bungweli kudzapeza ngongole. Panopo tayamba kale tapanga process ndalama zodutsa 1.1 billion. Anthu ayembekezere kuti tiyapatsa ngongole mwa ndondomeko yabwino ndi ukadaulo umene sukhala ndi chisawawa chifukwa sitifuna kupereka ngongole za chisawawa. Tifuna kupereka ngongole kwa iwo amene akonzeka kupanga mabizinesi kapena ntchito za ulimi zosiyanasiyana kuti azigwire bwino komanso zathandizire kuti azabweze ngongolezi nthawi yobweza ngongole ikakwana. Mawu ake modzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya boma la Mberwa Awira Chirwa alimbikitsa achinyamata ndi amayi kuti agwiritse ntchito ngongole za MEDEF ngati njira yodzithandizira kusintha miyoyo yawo kudzera mabizinesi, ulimi ndi zina zotero. Nkhani ndi mpikisano amene alembe zofunikira zabwino zokusana ndi bizinesi yo ndikuti azalandira ndalama, koma akati ngongole ndikuti paina kukhala nkhani yobweza. Ndi revolving fund Malawi inaliyese kaya wakuno ku Mzimba sangatenge nthawi imodzi, akatenga akumbuke kubweza kuti winanso neba zateke. Inkosi khonsolo ya mbomali yayamikira MEDEF chifukwa choyambiranso kupereka ngongole ponena kuti izi zithandiza anthu ake kuyambitsa ndi kukulitsa mabizinesi yawo ang'onoang'ono. Mmodzi mwa anthu ochita malonda mderali a Joyce Mwale ayamikiranso MEDEF chifukwa choyika patsogolo maphunziro okhudza kasamalidwe ka ndalama ponena kuti ndi ofunika pokulitsa ndi kusunga mabizinesi. Pona kuti amene atapindule akhala ochuluka ladha kumbuyo kumene zinalili kumbuyo kuinde kupindula kunaliko koma kumaoneka ngati kuti kunaliko ochepa kamba ka uthenga amene umabwerera, koma apapa tikuonesa kuti gulu lambiri lamva ndithu momveka bwino. Bungwe la MEDEF likuyembekezeka kufikira amalonda 160,000 mdziko muno kuti apindule ndi ngongole zake. George Nkandawire, MBC Mzimba. Phungu wa nyumba ya malamulo wa Lilongwe Mapuyu South Constituency Edward Chileka Banda wati akuda nkhawa ndi kukwera kwa maukwati achichepere mderali kamba kuti izi zikuonjezera chiwerengero cha atsikana omwe amasiya skulu panjira. Abanda ayankhula izi pamwambo wokumbukira maphunziro omwe unachitikira Pakamanzi Ward kuchawanta ground ndera la Senior Chief Kalolo mboma la Lilongwe. Wanangwa Mvalo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mekrina Chirwa. Abanda ati sukulu ndiofunikira pa chitukuko cha anthu mmudzi komanso dziko, ndipo atsikana ayenera kupatsidwa mwayi opitiriza sukulu kuti akwaniritse maloto awo. Iwo ati tsiku lokumbukira maphunziro Pakamadzi cholinga chake ndi kudziwitsa anthu zakufunika kwa maphunziro komanso kulimbikitsa anthu amudzi kuti athetse maukwati ana achichepere makamaka atsikana. Mwambo umenewu wakumbukira maphunziro dera lino ndi ofunikira kwambiri chifukwa maphunziro ndiye tsogolo la ana komanso tsogolo la dziko lino. Ana kunoko aina akumasiya skulu panjira, atsikana akumakwatira nsanga, mwina ana mbiri chidwi pa skulu palibe. Ndiye tinaona ngati kuti ndi bwino titabwera talimbikitse aphunzitsi, talimbikitse makolo, talimbikitse mafumu kuti anawa adzipita ndithu ku skulu. Kansala wa derali Edison Kalonga yemwe anakonza mwambowu anati izi zizichitika pafupi mogwirana manja ndi anthu amudzi kuti chiwerengero cha atsikana osiya sukulu panjira chichepe. Kusintha kulipo kukulu
temene ambasopanga meeting ni mahedi naziphunzitsi anawaja damba tulimbikira lero lino umene apanga mwambo ngati umene si mwambo unati utheba no payi ukhala mwambo unati ukhabe upirira chaka chilichonse. Ndipo wapa mpando wa khonsolo ya Lilongwe Sekelelani Kansikili wayamikira okonza mwambowu ndipo anati ndi njira imodzi yolimbikitsira maphunziro atsikana komanso kuthetsa maukwati achichepere mbomali. Mwambo ofunika kwambiri chifukwa ndi mwambo umene mapangisa kuti ana aja mkalasi azikhala active komanso azikhala ndi mpikisano osonyeza kuti kutsogolo kuja akhale ndi tsogolo labwino komanso kuti sawatsogolo maphunziro awo. Mwambowu unasonkhanitsa anyamata ndi atsikana ochokera msukulu zonse ku Kamazi wodi, anthu amodzi ndi ena okhudzidwa omwe anachita nawo mwambo olimbikitsa maphunziro ndi chitetezo cha ana. Sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences ku Hesi ndi sukulu ya ukachenjede ya DePaul ku United States ati akufuna apange mgwirizano womwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za umoyo m'madera mwazina. Mgwirizanowu womwe uchite ndi thandizo la Patriots Malawi uyang'ana kwambiri pa nkhani yokulitsa ubale komanso kupereka mwayi kuti adzitha kuchitira kafukufuku limodzi. Zambiri mu lipoti ili lomwe walemba Glory Chinyanga. Polankhula pa msonkhano ku Lilongwe, mmodzi wa aphunzitsi ku DePaul University Dr. Moreneta anati mgwirizanowu uthandizira kuti sukuluzi zithe kuchita kafukufuku pamodzi komanso kupereka mwayi kuti ophunzira ku Malawi adzitha kupita kunja komanso ophunzira kunja kubwera kuno ku Malawi kuti adzitha kuphunzira kwa wina ndi nzake. Kamuzu College of Health Sciences ndi DePaul ine ndimaphunzitsa ku DePaul University ku America ndimaphunzitsa nursing. Ndabwera lero kuti tiyambe kukambirana kuti aziphunzitsa ku Kamuzu College of Health Sciences ndi ophunzira ayambe kugwirira ntchito limodzi kuti tione kuti tipanga bwanji tonse timaganizira mofanana kuthandiza community. When we talk about community, it doesn't matter tili ku Malawi kapena tili ku America timakamba za community. Nursing imene tikuyimira ku DePaul University ndi kunoko ku Malawi zochitika zake ndi chimodzimodzi. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya ku Hesi a Genesis Sungani anati ntchito iyi ikugwirizana ndi zimene zili mu ndondomeko ya ku sukulu iyi. Iwo anati mgwirizanowu uthandiza kuti anthu azitha kupeza chithandizo cha mankhwala mosavuta komanso kuti ophunzira azitha kuphunzira za chipatala mosavuta. Mgwirizano umenewo monga mmene ndanenera pambali ngati ya community engagement. Ife tikakhazikisa ma services amene akhale mma communities kapena mmadera otizungulira ndiye kuti ma student ophunzira amene amabwera ku sukulu zathu komanso amene ali achimalawi kakhale sochokera kunja monga ku DePaul University azizatha kupitiriza maphunziro awo mmadera amenewo. Mwachitsanzo titati takhazikitsa chipatala choyendayenda mwachitsanzo mudera lina mwina loyandikana nafe mwina mu Lilongwe muno kapena kaya kuzomba mwina dera lina lililonse limene tingasankhe zitanthauza kuti anthu amene akuphunzira za chipatala ma university mwathu komanso ena kuchokera kunja kapena athunso locally azitha kupita ku malo amene aja kukaphunzira zinthu zimene akuyenera kuphunzira. Mlembi wankulu ku bungwe la Patriots Malawi Maureen Chirwa anati mgwirizanowu upititsanso patsogolo ntchito za umoyo m'Malawi muno. Gawo lathu ifeyo nkuonetsetsa kuti mugwirizano pakati pa ku Hesi School of Nursing ndi DePaul University School of Nursing pakhale kugwirizana kuti agwirire ntchito limodzi popititsa patsogolo ntchito za umoyo. Komanso pakhalenso mwayi woti ma students athu akuno ku Malawi adzapeze opportunity yoti apite kukaona kuti anzawo amapanga bwanji. Komanso anzathu ma students awo amene aku DePaul University nawonso abwere ku Malawi azaonenso kuti kodi kunoko ku Malawi ntchito yawo namwino imayenda bwanji. Mabungwewa anati mgwirizanowu ukufuna kupereka mwayi kwa aliyense kuti apeze phindu kwa nzake komanso kufuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo kuno ku Malawi komanso m'dziko la America.
kampani ya National Bank of Malawi Pensions Administration Limited yomwe ndi nthambi imodzi ya National Bank of Malawi yati ikubweretsa njira zamakono za pa internet pofuna kuthandiza bwino anthu ogwira ntchito omwe amalipira pension. Mkulu wa kampani ya NBM Pension Administration Limited William Mabulekesi ayankhula izi ku Lilongwe pamene kampani imakumana ndi kuziwitsa zambiri mamembala awo zokhudza mmene ndalama za pension yawo zikuyendera. Zambiri mu ripoti ili la Yamikani Makanga. Pa msonkhanowu kampani ya NBM Pensions Administration Limited yati ikudziwa mmene anthu ogwira ntchito amavutikira popereka ndalama zawo za pension, ndipo anthuwa akuyenera kuti akhale ndi njira zamakono zoti azidziwira mmene ndalama zawo zikupindulira. Amabulekisi anatinso izi zithandiza kuti mamembala awo omwe akupereka ndalama za pension azidziwa momwe ndalama zawo zikugwirira ntchito ndiponso phindu lomwe ndalamazi zikupeza. Chaka cha 2025 chinali chaka chopambana kwambiri, tapereka 115% kwa members. Suyeza kuti ngati munthu balance yake inali 1 billion ngati pano yakwera kukhala 2 billion, ngati inali 500 billion pano yakwera kukhala 1 billion, ngati inali 200,000 pano yakwera kukhala 400,000. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri chifukwa munthu akamagwira ntchito amembekezo tsiku linake adzapuma. Izi ndi ndalama zomwe azagwiritsa ntchito atapuma akukula kuti mwina zathandize pa moyo wawo zachipatala ndi kukhala kuti akhalebe ndi moyo ngati kuti ali pa ntchito. Timakambanso nkhani ya kunena kuti pano tapanga app omwe ma members azitha kuona ma balances awo, komanso tapanganso product ina yomwe timayitchula kuti program withdraw yomwe ikusiyana ndi kale amati kwa annuity. Richard Magalani omwe ndi ogwira ntchito ku kampani yomwe ndi membala wa NBM Pension Administration Limited anati ngakhale kampani yawapangira phindu pa ndalama zawo za pension, koma alangiza makampani omwe amasunga ndalama za pension za anthu ogwira ntchito kuti azikhala ndi ndondomeko ndi njira zamakono zofalitsira uthenga wokhudza pension, kamba kuti anthu ambiri sadziwa mmene ndalama zawo za pension zikuchulukira. Kuna chilungamo performance ya National Bank yakhala yabwino zaka zonseza, ndi timakhala okondwa kuti munthu akabweretsa maklemu ake aja ife tikapanga submit kwa iwo aja zimapeza kuti maklemu zaja apangidwa hando mwasangasanga, and timayamikira kwambiri kuti since imene amba kugwira ntchito nawo ndiwo ma payments osakhala kuperekedwa in good time. Kampani ya NBM Pensions Administration Limited ni nthambi imodzi ya banki ya National yomwe imasunga ndalama za pension za anthu ogwira ntchito. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.